kubona nabo kwakubona omuntu omuliri omuntu obwate obwegerete kisisegi omuntu omanyete igoro kurwana nakigwa kwega enchera bineri akwete yarengera isana oburwana esegi okoro gujabu iga mwire test amurangereti nga inchito kwana amate ngorana na karatara asemna waka manji tulisimana umusaigo yonde mugwata oje asemana kikaranji tora kwana nyore mwale kugambo omurangiri akamurangiri asesema akamukenga niga akaranga na mukenga ninya simoina akamulota litimaga kwa etegeka ya mabana bansai abineri obwate experience obwate sharp weapons omate tricks chance p mnakiako rwana ese bitako bu lakini agakwa muno muntu omuri Daudi ndakatara mwana kuno muntu omuri akiagara abinena wate rwana rumiseki na bwate Fabiano arengera abirabyo lakini asenge jiyaga na injunda arago tabi akabeka anse akte yali ganetie ta manyete ngango chiarugo kwa japa akamuna kumweta litime daka yani a fraction of a second obo ni mwana akora ntoki bukara ile mbuyari ganete nango kwore ngakyogo kwa obo kuno muntu omuri otari set okaraste in fact yagarasa mawochi na marero ya Abineri oyo no muntu orenga masomo muna bana gato gwata abantu obo were bwako ori bwakire bwato bwoba abantu batigire chi project zirana accomplished emero muntu abwate amarema yagorire kinyoma cyaya abakire and unfortunately yakanagere kuri yari abantu bakuri n'abantu ba 50s emyaka area projects 40s 50s ene myaka area we establish obulima ogo prepare your retirement okara shobulima sengo cyabana bawo okona kororanga oyomureka nariye nyeri kinga cyokwa acenyo membia oyo renga nyomba y'abonyangi nariye yesesa iga nariye kone kwa acenyo membia lakini bantu mbagariyo kirara wasaba na mwari bawo kirara yaje ibanga Abineri none batigete ki project cyacu tenene abwate marorori amenene atagata karashyamaya lakini wabwaya bukagana mwasukana abana banyasaka reterasa bose stago ikarasa takora amorama go nangwa ikire nje botame na wangu kwanaiga koko ikamwaga sheri onyo no mugaka aya mayamna kabako wako bana embere yayo karendo okoryo embere yana karendo ki ekabera bose bano ko bakira ka batindeku kalo kabako wako bano no chonya mwawo ko agate sam ko matunga ko wako no tindekwa no mwana nako maete ngadi chi mwana skan abokora remena nongo chakaya ndoki nongo chakaya no muraka nera matega nongo chika igabono ro chasa na so oikaransa amara otaranga waikire ya iga sese nigo tora baetu Abineri agakubna muntu muri niki akororega mutiko kubna muntu muri ninya sae akore tips chokamenya akore chinjera chokamenya chingiye chiyaganetse una amenya akarora sobo sibese ya Daudi arago kwade gentekemo Saburi 27 ekebungo kyaya tan abate abayiga na sabiro amara nari ngane elimo nari imenye asenyomba yaye amatukansi yobo mabwaki bwana njego na okara asenyomba yaye odakomwiranera ene na mechana na kanyora makweli na kanyora mebasoka na kanyora ko mwawe manya sai abana banyasai tikana tiko kwara magana mange ekiara banda bae magata geti mange basa tangane kambina chakire nare go kwana iga akere go mabwa abere igo tikana rikuyarigani omayanga makweli na ore na haro ekiagara yakugoche tikana timo mengena na matera ngo siare nonche kamnoye mwasokan tikana tingana yarigani tuna bawo cha kubango igabuna naye na inche tote yarigani tito batanga na otori tore ende tito kubuna bantu bale na ki abari tabi oyo nona ki to ko buno monto moriri oyo mara kama mata to ko buno monto moriri ekyara nya sa ko chan chaka mani ato ire chinga nya chaka mani ni tore chirigere lakini sa nchata gete bana astotor mo mika sana na mo fungura na Lydia ndi nya sa ta gete abator mo aya ko na nya sa nchate wa ko otaraku amana no to ire chinga nya chaka mani ato leakage ege to ko ya to manya buna ganati nkiawa tayaba Mika isana nene kifungo kia nani Nkiago kwana aya nenche ngitokane liko kora 6:8 aya mwanya banto oyo aya nenche okarasta omonene
okoro kirie ayara maya nikyo manena agane tikurwa sori mwanya banta yotegere teri ogeri otatigokora ayara boronge erina ringane erimo bwanche gokora ayo bwanchani erina ringane lya kabere ando tare asobo itonga asobo sibwango bwanya sai amangana atatu gaki none na dene no tano no mugana bwa mweri ogana na amangana atatu ringana ritangani ya sate banderi mutagarrad ingana kia marikate ritangani na choga ne rikamanya ya sai igata getokore ayara wonge yani bagot elesonga gata justice kore wonge na chevi na bya boronge kore boronga sobo sibanye sai na kyakora maana gotera wake ne togotera ga the national anthem ko tena ki justice be our shield and defender yani boronge wakora wasenga kene kore boronge takona koriana takona koire ndo yarane takona kawagaria ebintu byabande unabana nakineta sase chicha ese de chicha chuk chicha ancha bwato me chana na bora nene chitoga ita na chikombite chiachite okona kabagali chikiro chialani okona konereria abande ebintu bitele byao enda mwamu nyasa igaganete okora yarara bungu ikine kino sago tira moyo ogekore otarakwa umuntu naro tumukire era yakorere kumaye eya kabere okora ayo bwanchani omanyete akara ko nyoro muntu akona chervino kumabua ayo bitari bwanchani obutari obwanchani ekyara malikaga tabana ki ancho mino unabuya anje tori ayo manyene ekyagara tiyaro weyanchire nakyo muntu takabata mu beroye tayerageria iganyenchire ritu anchete okwemita okwerageria otagatamanya buya no yomna bakarda ndokiri aganeira abana bayasai iganga twatabiwe tonya toba kora mangana yo bwanchani mwanche tari mangana ngakiare tari mangana tari kieni tari mangana tagwenerati nyasa oruro ochika buna bwancho yomno obwancha nenya sadu tigere nando obwancha nesege tano kya Korinto na bwa wanene ko bwayandeki ko bwasi obwancha bwa kendi zasama tukaye kekiri obwancha bwa kendire amabera abolire otalikora lero enda amabera yani omuntu atayetamanya bweka aragere era amenye sengi mabono bali kata na ayo na ane se yansi ye magenga byeka gaki ayo minata yo amenya arakamenya ya amata no nenda mwamu nenkiere ekiagere nda mwamu ko somo biso bunaka go serete lero agere to gakoro mukiyuru akiri tukware ko moita omo biso rako go serete ekero gakobora kwa bwata bagani ekero yakobora bosoku bokabaka akorinete ogarose bya obale godabwate igombo bare ingore ni mwa korinto ngiye abanyina urasaba gisani abagani bakire nebiciko mu ndakoni ngacyabakara gosoka gando kwero to ari biciko byawo n'gisani cisani igabano yo munyanda mwamu boso yo mu cyoko ninambo barasense igara rasoka gotieri nayo goroka yendoki ongayiye kera muntu nabayiga asobo ngoro ababisabu babekirwa asobo sibwese ebabekirwa basenga njiye ono muntu akawasira turi ko mu Rusiararo ekiagara nere kararo ronko garari kwa ngenya asenjira ya Moses ende umuntu somye abana atanga nanti tigasomye abana yabakora tegendoki asomi igotari ile ambition yatari embe inengi yani ekidekera ngerieki inga omokia omusana bakogera ko omokia asogwekira nyengarete lakini tari ngomo Rusia ekiagara twensibula toreiga nigotera abantu bengenja somane kera gosomye tamkimo chakano Lydia isana ki understand ngojo kwana tato tora the value of human being abana bensai omuntu yotonge twasomo bekano yesai indi twensi ni ototongire asomo bekano onyesai na ale garo omuntu ago interfere no bekano onyesai tali manga no omuntu yona kiamenya tano mochawu ale no monywa marwa no mowe as long as that person is made in the image of God, that person is precious before God. Hallelujah. Omuntu no wenga ekyagara enga kiamenya sana muran nakyoten onde bwensora itera amanyinga mwanya bantu amanyingo monto yo naiterwe na mwanya bantu na amanyinga yo monto inakole entoki
abantu bari bakwana batabana kinyo mu pastor gari nero kwana mangana unje na kwana mangana ayo ningo kwana mangana ayo nyasaye yego chimata ekyagera nyasaye niga atongete mwanya bantu ekyagera nyasaye niga atongete mwanya bantu so mu beka noya haleluya tori kyenu igo bwato muno mulare chi amatore chimbalala ano mu beka nongo ano mu beka nyasaye igo moro nyasaye korare biya kero monto yago kumusayi go gagi akanya ni gose ngokare ruki no omonene ni gaga ne tia bantu baye bayo ekyagera nabo bekere chimbere chiaba chyokomenya agara bayo edaro chikira ngaki kero monto yara no rio saretie ni gaga se tuwaso mubeka nongo pakori okore to nene mubeka nyasa nere nyasa na mugane tia toreke nera chikonyora obrotu bwari didi yakare na kare noyene magana mangi wanda na chirri Proverbs 6 verse 12 nalanga tabere laki yesa nigaga chete ama wakara bwangu botera manyinga ama wakara bwangu era kolanga angorio kure mmene angorio kure niwe mweberia angorio kure erinde nanchanga yore chibasiri cha yabwate ngiye yakabyaye ya yesa okanile nani wabatanga twensi igatwa goretwe asedi gori ya manyinga gatoki ye mano ya ngondi ngara somo book that is 1 Corinthians 6 verse 18 abagate into 20 niko twagoretwe asamanyinga ye mano ya ngondi ama batangaki ngase bireyo no mo ko jasa ko de ntoki amenyete asaya ayabuno reiga o mo ko jasa naga nituka manyemya utatika kwangire abande bangire mo ko jasa akara kwangire mo ko jasa amanyeme ya ili nega kora kina kyoko manya omanyanga nkyokori nkyokoreka ngayogotara na kyogotara ayina maraka yara ruwetera asome ko nyasakira kwa libaga asome yawo wana ari gukwana iga engara ya mwari atagaki asemi kabiri twaye gumangana atatu idere ri mono wakorero boronge eri akabere ko ramabera eri agatatu otare asobokanye ku asobosonye sai ubekanyete aminto ororo bwachiro gokumba bwato kumbere ekyagara uno moire wagukora na igona to kwete gaki you are affected na igona unyete ngaki baminto ndwari na kiyato kwa igona yora ataba ngaki abuna basari abuna abanyabanya bari mu cyando ekyagara mu cyando yakire ko umuntu abera affected in one way or the other igana no isai ekirargo kwana ngene kitu tarasubukanye amana yo muge yamare ko yo amana yo kuna wakoranga no manyete rera yitayo sete yo rera ngene ko mukere ngoro ngayo kamwe akamaye to kabwato bonyuma iyo konara gwakuro ko bomuntu muri buna abineri akwede akaruto go cha matanga iga botambe matanga kuwachiro manyanga ki etwachi kwana kinga ki alisiorari lepi egendo kene yakabere twa yato nyuri na ki obe mboro mwenye ni ndomira atikari takore tieke bana baya mbara kora na nera abache koromba mugano tie ekonyo kya mugano yani ni ndomire bitikare to biri unaccomplish dutarati nakagara to woja na muntu etwanje tiko rwandu agara tiaru asobusubeze ekyare ni ndomira sire tasobo bwo na samanero abwate arenge gokora arasubukanye kwasobusubeze sana abakwara igatare tasobukanye gara gosoma arayibiranye 11 nane paka nyasaka mena agatara sobokanye ku paka nyasaka ra mwende asarika mayasense mwana igora nyero kunire bibi akamuira asinge ncyatare tasobokanye ku anda asenge tutariko tarasobokanye gutoraba nenu nakinya saa taratoirera kyagara ndaragaki ndaraba tomogokie irinde rinara turusia saa atoreguru wana appeal to the family now if family nyasa tigabakoni Isaiah 41:10 egoteba ngaki gokwana gesomere family kefunge ekyo wana ngukora nguchi nginya saa gokwana se family Isaiah 41:10 amagana yana ye family asayo timoiroka ni wanda mana inwe oyu nyasaye izo pastor mai to so lidia nyasaye yagoteba nganigala nango amana ni family timoitana agochana nsenze nyasaye ndo oyu nyasaye ko gutemo muntu raba ngaime agane nimba beka chinguru nyasaye otebere na babeke chinguru bakonye nyasaye otebere na bakonye nimba sire no koboko gokoro omonene otebere na basire no koboko gokoro ko boronge bwaya haleluya
omanene ngolele lyali yaja nyasaye okwanile ganigara abasire asobole melbole n'abakonya ekyagala makweli ya abanyolete ba surprise mote yali ganatie omanene watebere ngaki era n'abakonya otebere n'abasire era n'abalende n'amayete ngaki na omokugwa ekyara namwe abantu okunkoro ekyara litoka tarota sirindiri ko gaki ikanya sana era gateraya akabako kwaye akobasira nakaraku n'ogwokoryo nande tari ogwokoryo bosa koro kabako koronge bwaye righteous hand akabako kore wechingurumano okwara abega kubabugoria nakroko umasemerio manene timo mutiga mumo ikane nabakonye ekiagara umuntu rero tegere guraso bosubwense wano amangana abatigarere naki mweke somanene Daudi yare nigasemereti musigari okorwabina apina agasira wana naitoka tadena ki asobogi mu nabato gosemeria abayori abato gosemeria abana baminto lakini barabaka raki basira ogosemeri kwa ino family tigakobere asobosibanya sae mumwe tigere irindelyo abega kubarenda nakobagitera kinga gichonse asoyo tumokire asege twes ogosemeri kara asege tabu kia Yohana isano 28 egate abana ki tumukumya saya ekyagala nsango chere ekaragale masimbere barewelyo byango byamanene bali baragokora yaramaya okyasoko gobokiwa gwakare nakarose kobogima lakini bali baragokora mabe okyase kina bana nekisame nibere cyoko boki gutobwate eseme yemo yekina ele yebo mu gwakare nakare bana nayo gachora ngaki ngiyoko genda guki nase kinochi nande ngenjene nyuma yekina agogo kore kina obusira nkoro nuko boka kono no ko wakale nakale chena ago tabana ya sala ga kwanya boru chore mu wakale nakale ikyala mu mabokale no bamanya bokale obusare katikayo nego siro yajana mutige kayo ngore busabanga nanya samo konye kirayigo ya sato konye twese biyamano asenye ncheyo tikatusabega tsangirira ngori takinya sambi yamana asari bageri wakwane rama na mtwe aseri yiri ko gweka mono wetara shingiri chome ko machani watane kai mese bawara ne karatara sobo sibese tigotobe tane mese gisinyi na birari abange bana batore moyo walata bitokora yara maronga sobo sibyawo tutwara mabera nabo tutara sobo kanyeku asore twaro salanga tokonya mangana yikera na samba maito kera tugire yiri yawo efamily bakonyo banande chingiri nande batone kerinwa mari oye mutugwa bosyo bembera obuga wakale nakale busoko boki gukoro wana atwara busabanga manene ora ndada ko ndaba abana bawo kera turasona ane semo yo sangiriro ngori twakwari gandiye kara amane asomo yebo wancha atari ko beterwa ase ngeri yande liga iri family yanyo tunokomu tugende ta Kristo amorito kisa kino kero ngori ora ari asobe yeteri ene tabana gocha bari batumire Todo sagere ngori nyoto ngamora tamanga ngamora family ngamaene ile family raja bara mo ko le family motamburu ke mo watika nani kom ekyara ndo chimo karansta samaskan yemo ngono kala na motara ruwale yare go tire ka getambe yare go sabaiga family ga kiago taba mo basangeriro ngori bano ngoto ku family ga ki bosini bano ga bata ga ki tikato ko family banta bi ko banga ki kita ga chinga de ko butaga kita ga chinga eri ne ngori sangera rigo Aibat mwana Janga wali makatele Takiye Omongo na asira ama tukala ya mange nane mama te expenses ya matanga kamaranchi ngamo ya bwancha otariko wetererwa eganya sabu anchire ya tenene
Iko kore kanyoro keri kya ngundu anye tare ngano rocho aganga mwacha. Lakini mwana rocho ni abatangira. Olia pato tinene gari. Abamana molega igamo ko chaga. Iko twabaganire muinari kora. Naye gakikwara ambara moko bako. Bande bari ko chimatanga basarera. Otenaro agari reni yale ngoro rene ndagara yale ngoro. Ya siringi mbili yale ngaro. Ndagara yale nganya. Chikatara sinjaya ngo chengwa kanwa. Iko mbogo sira okuno. Iko tali ngangwa kana mole ndagara muwali. Lakini rene noko kaninga ki. Esi rero gori kyagara mumetenga amatanga ya abutire sana kuna ya chita 3 weeks in fact cyachire wana ga matumizi na mango biyamano sese niwa ebirogo munebira ngaka nerubire no karanse ko batoboiga na maye yasiringi ko negoro yeko biyamano sana ese niwa yamano sokoro biyamano ya sawa se ikara sana metoko mere family nerga abana ga mbariko kunya abana ba kumuri sokoro chi Yaman. Abana na batake to mai to basin. Yaman. Wako nango tikana. Yaman senwa. Sesenwa. Ngori bana kwa kando kusanya matanga alisigaki. Yogo kirato ko rembwa ngo gatwa ko ile e family na era bani. Yaman senwa man. Sesenwa man. Ko maga mu ari le Yaman to sawa sin. Sawa sin. Nganza melatina karwa suka iganga kwa rutire kene. Yaman baba. Yaman. Tirara mana mabaka kwa murutuma yatinaki. Kira sama raja tukutuisa mchitwale tigasi kwa kwa watu mabuko utagento sana bako gosemi to kumena kyoko irana omana na gosemi gato akorwe akara mawere ya gocha e family twaganie che baralekane nandi karansa ga ki family baralekane ba maskani o ma tabuna go karana na ba matanga akoba ikida kimetari koma no gatoroka na ya bande ba gatoroka kurbu no kare melari na ya wako no kare melari barumaro kareta biyamana reta bwangu to agare family esaberwe ndiani mai tingambara bato mire mwego tina royo to miraga bari mwato mire mwamborire one nara to mire kende kwa mwareta abaku baito bago chora bana sasinare na raba ichira buno bari lakini ngambari ka barakana amate na mama ndenga wana nji na buchikura Mbiyamana kyara mwarule sati ka basina ndabere muri tigango to family era letu family members imwaro koroberaga egere to ogosaba gokoru orio batenete aba introduce Yamana sokorwa asomwasira omanene tigabasen oyere na tumure tigakwane Yamana soko bo mwegweri omwege no gukira bot Nainche pasta bilasiri boga
kamati ya batemero rimbi yase kongariba ncheni kode masundari nkaniga tindi mwana siasa lakini rende na nche na buganga tengora ya nase familia ya makae bari batigara mbatebi na pole ibintu ne binge tu asomire gaiga na bana karo ngokwetu korwa se Ecclesiastes otanga no man can know the future or no man can stand and tell us what to come. Ukinte tego kuana tikatuita berane ne kikiabaire amakweri naro abantu bakure abatolemo tikatuwe banga ngaki ogo kunkoro ogo ku nakigwaku oyo teneine 2022 koroku Charles Matoka kurunyari bali maate igainyo letaba machoga no cyo buna bone munyasiasa tayo bagara kiri togo ka 2022 moro cyo buna babo kibacha wana kinari ko batene muntu tenyire bone mapoma na nkito munyore mwana bamba wodi ntubu atijenda bolinda mungwana yo Charles Matoka ni mumanyete twa kuwa milionera matuka amangi na ndibuna namo resta ngantu bwa tobo na bande batinga na bari bocha bikaga igara kini because of some reason pare kunyara wana nero orure pole ya wala ya se familia makayo otobire pole ante bina no family 1500 na ba mura ba korega asingi ya sengoro by 500 na kimo wato ya mama Ndio kwa chama tunaji sana. Ndio tarajia yeye. Ndio kwa ile ya chiro. Charles Matoka ndio baba na kuri ye karenga kiyera ike nimorata Ini important dalam bilangan appreciate ya mana sah pada nak kata yo temure loche cika tuare ko irari bagasa kante family jadi dari yo wakal rugo sawa kalau tu aku jo mana introduce family ya welcome mutu nyamu tua kiara cigri tu kuna dia mau kana ini mau maskani as kibo cia somo family juga aku mana so kana kuma yo gwanja kamu akwe bicha egere muru siwe video mumanyete itu kona rieli moko rwa maskani uchi somongina jamani simunga tuambia mapema family members you are welcome waleni sana Mungu awatie nguvu maka ma waweke kujai kasi bali gelia kiti ali kujai bawa kana kati ali pasta na mogo tenena nali makorole kane video babwate abali simware go chamote nene maga ya family as a sign of blessing and strength egere nali bakwe ngambali sekua achida ikichiga abalisie tabaka kurumoino ngamwe bare maga yabo muna nababwate mesoboko yaye nyasatiga amurendere abasobokia bagitere bana kujitare gusaba se family kamera nje kenya batore nayo kana kubasabira nyaba so karaste ekine chinsa chiabene asenje family tima tunyori go kwana ekara totaka gusabira family ko ba ya nyasaye abarende ato sabe oyo ara machani na ne tata nyasaye yamana aseli tukeri gari ngenche nene asenje nyangu yo muna Alice oyuka abere ko ngenche na sia matiaye na sekenyoreke yamana maneno ito asenje family ya chira sobo sibwaho abana bantu baye kwa museni nabwo nari na abana baye nari na abachukoro omaneno ito nabutwale gusaba kora nche obo wori family ya chimba bachiaho obatube na mari wanyao obarende litukasiri tuko ekara bagasoka na ekara bagasoa obarende ko baseme cyano ya kerengencho
obagitere oriyo no betanyori bagasoko baserania obekenge tatare yobwanchani ase gati yabo bagandira kobogorerana gosegetana goika manene kore ni burotu bwao baraba bege mwase nyumba yao bachikomerana no mungina ekiara ko mate kina kiasikie kana chirego chia manene ona atwara ko baganiria maya abego ko bamone barabu amayenge nigo bwato maraso manene no kwaga soko nene obasibelero kini rweri berera roko rwasore irinde ribengu buya anyonde nare utarana cheki nago chase nyumba yao amanene bakonye banachese ekina gocha mwao amatuka atarara nene umbe abara bachikanyoro gotoleka twasi asomo sakerekano atwachira ko bakirorina kwana kingo muno tumokire toko basabera maya na maseni wa abasebare chinga kichionsi ekara bagasoka nekara bagasoba mana manene ayo wewe ngenche nene abasani ngasoka bale nabayiri barabwe kara bagotigara amanene otigara mana barabwo obaganda neriri tukaseri tuko asama tukonsibo gima wabo ona tigo gwanja kwa okoreke kyaro le Nyasaye otali mwaje bantu otali ko ngaineria chira chao chikira nase abagetiga emagima y'abana babo abanyori bagali okubakana okomekeri gora tura Kristo ayora mabali ito amen amena chinga kichiga to kwa abalisi bakorera iga korera family iga thank you family members mama to kubwata usukani elinde lya introduce family introduce your family. Nitanga ninabakire mbiyamo n'abasani ba mama nabali batubwate siri ko mama asirete kitariki 14 mpaka boniga abalinde gusira kwa mama no gokongura kinirende Nyasaye namanyite na mwanjirete onyendiria ta mwanjirete kango tasirete ritukiri kira mako enda mogende na Nyasaye nani mogende gotusabirani ekiagera kira mokorigeria senkeye abo bututu kanumboro kurende Nyasaye rena tenene ko bamono intuko ikali tukuririo mwerio ngo chakira tabita ka kwa nene ro monene abana batabita bagosoka gocha abana batabita ba Hola, me sana Ahora que se está muy bien. No vamos a saber a mí. No vamos a navegar por acá, no vamos a turiste. Yo realmente ahorita quiero, yo matar el momento me saca mal una señal de ahí. Oye, todo lo suyo, ahorita, ahora vamos. Pues cámara, eso que está en el tipo de carro, va a 15 días. Agora o açúcar, eu não sei como está aqui. Agora o Cíntia, agora não sei como está. Não mora não, ainda mais isso ainda vez. Não sei como ele me vai ir até lá. É na hora de que ele matar a ela, por lá por o último volta, agora onde nasce ele que não morreu. Digamos. Essa música também tem lugar de tabita, agora vai nem chungo gote. Oyonero kwese kwa manene akoroku Damaris. Alafu katikati anaro akoroku Fred. Oyonere Rastiboni akoroku Edu. Korwagu na abana bamusominto sukagocha. Wabutu ama yakubati marube naro tesongia
Shunge. Oyakoro kudolini nere marube. Koru marube to kwenda Charles. Charles yawe ikwanira. Jasa maritan Charles ingoro kumbaka. Yo makai. Jomak. Familia Charles nero. Asamani tandamali. Yakoro ku Brian. Oyo Lydia. Agwa wa Charles. Kanda pia koro ku Gladys. Tesonge. Kima itibani kontera. Oyo Ngirati. Onero musikoma omaneno yakoro ku Nyambeki. Oyo Cyrus nero kumubwati katika tingina lengo lakini Nyasaye kamuira onero mokoya kuru kuchuti bonekera mukwenda mwende na Nyasaye nentimoto tigasoko boko kwa Nyasaye nonyombo kendu boro bonge Yesu na maite na kiturabe mbuyamon abantu bamwe bwa bana bya gakimbu ya mona sogo cha omuyego omama moke oyo no omongino otata iga tata abwata bangina batatu injendo mumura bwe nyomba enene lakini ndo mumuro kabere mumuro minto na rugo sira bwange go motenyo sita tokamoene gakigendo abantu baminto muri akora muri amago tosabera ni mono ezo go siri mama asirete enjeragete ere unique moto bekera masaba mange mono kwenye mama ndo mwanjete nakini mama asire tenjeragete enkongu musabera na bana abandi baminto batiga iraiga totwarobolemu mama osire nakino bugimana oboko genderera biyama nabantu baminto Wano goikera iga ndoje ngatiganya sase ni musangerekano naende ababaliro obosio kiagira ndoje ngatwanyoria marani twanyore kiregento bono igo turate na sogotera gogotenga kemechando erago etanane Sera sobosio waono mosunte Vora bubese senire na yeso Kora borore no vua matemwa Raro bora vuva kobara O bora vuva seyo boba Rara yeso mosunga tame Omegene yeso ngaraso okuno gosaba ko togosaba ko mwari ni Nyasaye barinda aba igicika cyane muyambi yamana asoboca mugandira gosaba le family mwabu na babori ya tusaba temenera agabwo siwekire Nyasaye masikani tata Nyasaye itombi yamana asali tukeri yarengeri ngencelele asengencho yo mwari bo gimabo mentali serura sobo sigwense amana nero cha abana baho baru atambe abandi barware abandi barwane wala jinga gichenkere to chuwata ne agro montako ganda buaye osasarwa twari ko basabera maya amana no itola yitere obarende abandi bakori na kigari amana no bara wetera soko boko kwa mabera abako tubega chipigiyo ekibiyana babo tarana magara na barabu amana no banchire family twari ko tiga sore ekara basane na bari bako tiga bako genda bako tiga boka amana no itana twari ko baeraria ogenda ko bagitera chinga kichonsi na kara to ko rwa batari moyo takonya kama yanga ndiga tera saba siku sasa matuka make takenea sema gemete karara ruara tokoro kugata nama naye katera ruwa saba siku ense tutwara wasema riwo kuboki wa ko roti bakara na kale tugendera stra Kristo ayara mawali to amen basi ndiyamana pastor balisi baito mwanzi chikanza chionzi chiche batoko kulatona abageni mwacha asaba twabyo byamuna mwara kiye nyange ndiyayo muri murarenge omwaro Nyasaye seni asechinsera nandi magenda biya n'abantu bonse baito abantu bari ko rwari abochi mbiyamo no Nyasaye seni family bana bwo gutangana rero
eba mi mo tanga no chwe ga mo yu